Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo kāyena vācāya cetasā vā vajiraṃ nāma paṭimaṃ iddhidhammapāṭihāriyakaraṃ สมเด็จพ่อองค์ปฐมต้น buddharūpaṃ sammāsambuddho bhagavā ahaṃ vandāmi sabbaso sadā sotthī bhavantu me.